tulemast vaatama Tallinna uudiseid reedel 28. mail. Mida avastas Meremuuseumi allveerobot, mis täna kodusadamasse jõudis ja millist elu elatakse Tallinna kesklinna alla kuuluval Aegna saarel? Nendest teemadest räägimegi peagi, ent alustame hoopis toidu raiskamisega. Kõige enam raiskavad toitu kodumajapidamised. See selgus äsja valminud uuringust. Uuring hõlmas kogu toidu teekond alates põllul tootmisest kuni selle söömiseni kodudes või restoranides. Kodudes läks kaotsi ligi pool kogu raisatud toidust. Kogu maailma toidust raisatakse või jääb kasutamata tervelt kolmandik. Eestis visatakse peredes keskmiselt ära 60 kilogrammi toitu. Toidujäätmed on halvad või kurjast päris mitmel põhjusel. Kui me räägime keskkonnast, siis toidujäätmetega kaasnevad väga tõsised keskkonnamõjud. Kas või kasvuhoonegaaside heide, kulutame energiat, vett, väetiseid, põllumaad. Aga lisaks toidujäätmed on tegelikult ka suur majanduslik kahju. Kui me raiskame toitu, me viskame piltlikult öeldes raha otse prügikasti. Ja samuti toidujäätmed on väga ebaeetilised, et meil on nii Eestis kui maailmas laiemalt puuduskannatavate isikute arv kasvamas. Solgimajanduses on kõige tähtsam see, et vältida jäätmete tekkimist. Kui aga jäätmed tekivad, siis tuleb need vähemasti sorteerida. Üheks väga suureks probleemiks on see, et segaolme jäätmetesse visatakse ka biolagunevad jäätmed. No ma ei räägi sellest, et siin väga paljud pakendid on sees. Aga no võtame siit esimese juhusliku. No kohe on näha. Banaanikoored, mis peaksid olema biojäätmetes, on pandud siia segaolme jäätmete sekka. Siin on ühteist veel näha mingid leivakontsud ja kõik see peaks olema ju sorteeritud. Eestis kokku läheb toitu raisku 34 000 tonni. Rahaliselt tähendab see, et eestlased viskavad aastas ära ligi 100 miljonit eurot. Kõige rohkem toitu raisatakse ikkagi kodumajapidamistes. Kodumajapidamistes äärmiselt oluline selline etteplaneerimine, et kodus vaadata, millised toiduained on juba olemas, mida oleks siis vaja juurde osta, selline ostunimekirja tegemine ja planeerimine, ka näiteks menüüde planeerimine. Ja kas igasuguste olemasolevate toiduainete ja võib-olla ka juba valmistoidu uuesti ära kasutamine. Viimati uuriti toidujäätmeid ja toidu kadu Eestis põhjalikumalt aastal 2015. Remondis olev uurimislaev Lood jõudis täna Buksiiris lennusadamasse tagasi. Meremuuseumi merearheoloogid loodavad suve teises pooles välitöödele suunduda. Selle aasta esimene välitöö viidi läbi koostöös Muinsuskaitseametiga allveeroboti abil Patarei merekindluse lähistel. Just praegu pannakse Miidurana sadamas uurimislaev Lood vee peale ja tuuakse siia lennusadamasse, et ta siis jälle kai peale tõsta. Mis selle uurimislaevaga on, miks teda siis peab siin uuesti kai peale tõsta? No, ta veel päris valmis ei ole, sest teadupärast ju uurimislaevaga Lood olid siin korona alguses eelmise aastal märtsis oli üks tuleõnnetus, ta sai kõvasti kannatada siin samas lennusadamas. Ja eks me oleme nüüd teda siis kõik neid kuna ta on plastikust, siis selle plastik detailide kere teki roolima ja välisosade taastamine on võtnud kõvasti aega. Samamoodi on taastud ka kõik uued mehanismid. Mida see laev uurima hakkab? No vaatame, eks me oleme väiksemaid plaane teinud. Kõigepealt tuleb ta kuidagi sisse töötada. Võibolla sinna tuleb veel varustust juurde, sest me oleme selle laeva käivitamise kõikagi suhteliselt algusjärgus. Me ei võtaks selleks aastaks veel väga suuri plaane. Me pigem vaatame siin, mis siin Tallinna lähikonnas on. Meremuuseum ei ole lihtsalt ainult näituse saal, vaid ka uurimisasutus. Ja sel hooajal, vist aasta alguses, kasutas Meremuuseum sellist uhket asja nagu allveerobotit, mis tegelikult kuulub küll Muinsuskaitseametile. Aga ma saan aru, et sellega on hooaeg alles alanud. Ongi põhjust uurida, et mida siis praegu on juba välja uuritud? No meie avahooaeg tõepoolest algas topeltpatarei merekindluse uurimisega. Ja antud siis allveerobot, mis on võimeline küll isegi sukelduma kuni 300 meetrit, näitas, et merekindlus on säilinud tunduvalt vähem kui me arvasime. Ning näiteks isegi kärgkastid ei olnud üldse säilinud, et kärgkastid olid siis nii-öelda alus selline struktuur ehitusdetailid.
Tallinna linnavalitsus saatis linnavolikogule kinnitamiseks Lasnamäe linnaosas asuva Narva maantee 129 ja 129B kinnistute ning selle lähiala detailplaneeringu. Linnapea Mihhail Kõlvart tõdes, et Tallinna haigla detailplaneeringu kehtestamine on üks oluline etapp suur projekti elluviimisel. Lõppjärgus on praegu Tallinna haigla meditsiinitehnoloogia eelprojekti koostamine ja hetkel on käimas ka rahvusvaheline projekteerimise riigihange. Ent püüame püsida ajaliselt graafikus, et saaksime kõik ettevalmistavad protsessid käivitatud. Ühtlasi ootame Euroopa komissioni otsust finanseerimisosas ning ka riigi otsust täiendava rahastamisosas, märkis Kõlvart. Uue haigla rajamisega soovitakse luua terviklikku haiglaorganisatsiooni ning rajada praeguste amortiseerunud Ida- ja Lääne-Tallinna keskhaiglate haiglahoonete asemele uus nüüdisaegne meditsiinilinnak. Kindlasti parandab uus haigla tulevikus arstiabi kättesaadavust ja ravikvaliteeti nii Tallinna kui ka Harjumaa ning kogu Eesti elanikele. Kalamaja mees Andres Siplane kirjutas end ajalukku andes välja maailma esimese kanalisatsiooni luukidest rääkiva raamatu. Teoses on tutvustatud rariteetseid luuke ning selgitatud nende saamislugu. Esmapilgul ühesugusena tunduvad kaevuluugid jäävad meie teele iga päev, kuid harva pöörame me neile tähelepanu. Üks mees aga vaatas pikemalt ja nüüd aastake hiljem on ta üle vaadanud enamus Eesti luukidest ning lisaks ka mõne Ukraina linna ning Berliini kanalisatsiooni luugid. Ma arvan, et see on osa nagu meie ajaloost ja ajalookandjatest, mis on tähelepanu alt väljas olnud, aga nendes olev informatsioon on teinekord põrutav, eks ole, ja noh, kui see tulid nagu uued ajad peale või nõukogude aeg, eks ole, see, kuidas luugid liikusid erinevate linnade vahel või nõukogude liidus, eks ole, kuskilt Kaukaasiast või Uuralitest siia Tallinnasse või kuskile Ida-Viru linnadesse, et need on nagu pöörased arengud. Korona ja hobist on tänaseks välja kasvanud nii raamat kui ka linnaekskursioonide sari. Luugid räägivad palju linnade ajaloost ning ka oma loojatest ning Andresel on neist palju põnevaid lugusi. Näiteks nii mõnelegi eestlasele tuttava väljumusega Ervin Sakseni kaevuluugist. Temast ei ole üldse palju luuke järgi, võib-olla kümmekond. Ja tema luukidega juhtus see naljakas asi, et tal läksid vormil N tähed peegel pilti. See ei tähendad, et ta oli nagu siis mingi kirjaoskamatu või purjus, kui ta neid luuke valas. Aga lihtsalt juhtus ju õnnetus ja kui nad sealt vormi vahet välja tulid, siis oli juba hiljem, et tal oli jahtunud, eks ole. Et siis meil ongi siin nagu selline tagurpidi N-idega luuk. Paraku on ajalooga luugid teede remonttööde tõttu kadumas ning asendatakse uute Hiinas toodetud luukidega. Et luuke märkaksid rohkemad inimesed, on Kalamaja muuseum ja Siplane koostöös hakanud ka luugi vaatlemise tuure korraldama. Kindlasti Kalamaja inimesed täna rohkem vaatavad maha, et mis seal, milline kaevuluuk on ja milline kaevuluuk on minu maja ees. See on ka tähtis, see on juba uhkus asi siin. Andres on lubanud, et ta teeb veel toredaid tuure ja tulemas on siis juunikuus, 7. ja 8. juuni on Eesti inglisekeelsed tuurid ja eestikeelsele, kes on kiire registreerija, on veel paar kohta. Et sinna need täituvad küll väga kiiresti, sest Andres siis hea selline esitamisrääkimisoskus ja suured teadmised, need on rahva ära võlunud. Ekskursioonide kohta leiab rohkem infot Kalamaja muuseumi kodulehelt ja Facebookist. Hiljuti lõppenud Ökosaarte projekt Aegnal on loonud sinna palju modernseid ja nutikaid võimalusi, mis muudavad ka külaskäigusaarele märksa mugavamaks. Kes veel Aegnat külastanud ei ole, see võiks kindlasti selle retke suvejooksul ette võtta. Aegna saar asub kõigest 45-minutilise meresõidu kaugusel kesklinnast. Tallinna ainuke saar on aga senini veel paljude pealinlaste jaoks avastamata aare. Kas teie olete Aegna saarel käinud? Aegna saarel vist ei ole. Naissaarel olen käinud. Täpselt sama vastus, ei ole käinud. Olen. Lapse põlves. Ei ole. Aga mis te Aegna kohta teate? Ma tean, et seal on palju mingis sõjatehnikat või midagi sellist vaata. See on väike. Kahju on nendest inimest, kes veel ei tea, et meil on selline pärl kesklinnas olemas. Et võib leida täiesti imelisi valgeid liivarandasid, kibuvitsa põõsastesse, põõsad, mis suubuvad merre või siis sellist ka väga kivistranda ja rääkimata loomulikult nendest sellest metsast, mis siin saarel on.
surnuaiast, militaar erinevatest objektidest. Tänu Tallinna ja Helsingi ökosaarte projektile on Aegnal nüüd digitaalne infotahvel, kus kuvatakse infot nii ilma, majutusvõimaluste kui ka laevagraafikute kohta. Turistide teekonna saarel muudavad mugavamaks ka uued saarekaardid, mille rõhk lasub just matkainfol. Matkarajad on seal nagu välja toodud ja matkaradade infopostid ise on siis ka uuendatud. Et kui inimene mõtla need radu liigub, et siis tal on nii-öelda igas siis selles punktis on siis nii-öelda mingisugune selline looduse, põhiliselt looduse ja natuke ka ajaloo kohta siis informatsiooni. Mullu suvehooajal külastas saart ligi 17 000 inimest. Suure osa Aegna külastajatest moodustavad just koolid ja lasteasutused. Aastatega on inimeste saarele tuleku motivatsioon nähtavalt muutunud. Et kui ütleme siin veel üks kümmekond aastat tagasi, võib-olla veidi rohkem oli üsna suur sihtgrupp, oli need, kes tulid ikkagi nii-öelda pidu panema eesti keeles, siis öeldes siis täna tegelikult on see seltskond ikkagi üsna marginaalne, võrreldes kogu seda külastajate kogust. Me muidugi püüame leida seda tasakaalu või balanssi, et kus on see inimene ja loodus, et see loodus säiliks siin ja oleks ka, ma ei tea, 20 või 100 aasta pärast midagi vaadata. Järgnevatel päevadel võite vihmavarjud ja kummikud unustada, päevatööd tulevad kuivad ja läheb pisut soojemaks. Ööl vastu homset on olulise sajuta ilm. Puhub põhjakaare tuul 3-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 5-7 graadi. Päeval on olulise sajuta ilm. Puhub põhjakaare tuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 13-14 graadi. Ööl vastu pühapäeva on ilm selge. Õhutemperatuur on 3-5 graadi. Pühapäeval on päikesepaisteline ilm. Sooja on 13-15 graadi. Ööl vastu esmaspäeva on selge ilm. Õhutemperatuur on 3-5 graadi. Esmaspäeval on peamiselt sajuta ilm. Sooja on 15-17 graadi. Sellised saidki tänased Tallinna uudised. Pealinna olulisemad sündmused toome taas teieni juba esmaspäeval kell 18.45. Ilusat nädalalõppu ja kohtume varsti!